Бүгін пиала шайын ішкен тағы бір қазақстанды қайфуын ұтып алды. Пиала сауда белгісі ұйымдастырған ұтысқа қатысқан Сабырбек Тұрсынбаев есімді азамат iPhone 12 телефонның иесі атанды. Ал пиала Gold сыйлайтын екі бірдей отбасылық көлік ұтысына санаулы күндер қалды. Пиаламен бақ сынап, көлікті болғыңыз келсе, келесі сюжетті мұқият көріңіз. Әр апта сайын өтетін Пиалати Инстаграм парақшасындағы тікелей эфир алдында бүгінде көп қазақстандық тақымын қысып отырды. Елдің сүйікті шайын айналған пиала қорабындағы құпия санын жіберіп күткендер iPhone 12-нің кезекті иесінің қуанышына куә болды. Сабырбек, здравствуйте. Здравствуйте. Скажите, пожалуйста, вы принимали участие в акции «Чай пиала»? Регистрировали? Ага, ой. Да, вы прям как будто ждали нашего звонка. Я вот первый раз был. RG Brands компаниясы пиала шай брендімен бірге апта сайын iPhone 12 күн сайын шай сервизі, Asus үлгілері жиынтығы және телефонға теңгерім сияқты 40 мыңнан астам бағалы сыйлықтарды ұтысқа қойып жүр. Ал ең үлкен сый екі бірдей отбасылық көлігінің ұтысына қатысып, бақсын айтын күнде жақындап қалды. Пиала сауда белгісінің ұлттық промо байқауы 15-ші желтоқсанға дейін жалғасады. Екі отбасылық автомобиль ұтысқа қойылатын бас бәйге 17-ші желтоқсан күні Пиалати Инстаграм парақшасының тікелей эфирінде өтеді. Көлік ұтысына қатысу үшін 5 кодтан кем болмайтын хабарлама жіберу керек. Яғни бас бәйгеде бағыңыз жансын десеңіз, Пиала Gold шайын сатып алып, қорабындағы құпия санды Пиала KZ сайтына тіркейсіз, немесе 3775 нөміріне SMS хабарлама ретінде, болмаса Пиала промо бот телеграм каналына жібересіз. Дәл осылай Пиала ұсынған ойынның қатысушысы болып шыға келесіз. Ал отбасылық көлік ұтып алу промосына қатысу үшін жіберетін құпия саныңыз 5-тен асуы керек. Ирина Савичан, Зарина Табулхаиров, Информбюро, Алматы.